Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Hi. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Live tayo, Gabsat. Dito ay page ni paring Ray Fiesta Sentenciador Award. Iti Facebook. Tapno intay i-replay. Dito ay may kasangapulo nga grand finalist. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babahin ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken di programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimat matunmet ni Station Manager Attorney Nick Malasig. The second nga pangabakan dagiti grand finalist iti agkakadakkel a premyo. Nakaw. Alapit na asidergen Gabsat. So kablawan tayo man dagiti grand finalist tayo. Ag-ready kayo? Kaputayin to bigat. Inakto ni waragawag kada kayo. No kasano, ulitan ti manang pangilawlawag, no kasano, iti panagbutos met dagiti viewers ken listeners. Siyempre, da kayong grand finalist iti mangikalikagom. No kasano yung iyawis kadagitay kakayemyo, pamilyayo, no kasano iti pangpaado ti butos yo. Bakit na kayo nga mismong grand finalist kaya amot aramidin nyo. Sabol nga amuyo Tapno amuyo nga isuro no, anya tiramidin di kiti kayat yung nga mangibutos kada kayo. Ya? O irugi ko ng ibaga. Tapno di kasi tagat awan ti problema yo. Ang kaya agpampambar, jabat nga minamuno kasano, ako na yo. Dito'y page, dito'y page ni paring Ray kayong agbotos. Ya? Saan nga di page ko, saan nga page DCJC, saan nga di account ko, notiget dito page, Ray Fiesta Sentenciador Award. Dapat i-search yo iti Facebook. Kahit no, dahil itong sadyay, i-follow yo. Aya, no follow ko na napailang, hangkay pa naka-follow. Ngayon no following ko na nan, no i-follow yo, i-pisitin nyo di follow, nagbaling ang following, naka-follow kayo. Nakalaka, ya? Itata screenshot yo screenshot yo dadya yung page ni paring Ray nga nakapalo kayo sayo isend iti datamet lang page sa di babanan agbutos kayo ti kahit kumputusan nga mangabak ket ni kastoy okay kasi daramidan nyo kasi itong matisuro yo kadagiti kayat yung mang butos kada kayo sika na finalist, di asawam no dapay asawam, di kita anak mo, di kita kakabagyam, di kita apukom. Masabol nga ibagayo kada kwadang ibutos da, tapno mga bakak. Gamot na 50%, Gabsat, the views can listeners impact. 25%, bali, giniburo of judges, 50 lat ko kada, 50%, kastamat kada kayo nga viewers can listeners, 50% mat. About the criteria, 25% that is struggle of the story. Another 25% that ay moral lesson nga maadaw, maala ka na istorya. Ken the 50% that the viewers and listeners impact. Okay? Okay ba? Adan to gundaway nga ibagak. Tapos pagrigan ko into nabigat ket maudin, ket normal passing nga maibasa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rogyan yun, tiagbutos. Ibagak pa no, patinggana. Agpatingga ti alas 12, ititeng nga ti rabi, nga nagbaitan ti Martes ken Miyerkules. Gabot ti Miyerkules ton, isuntun tinte pa nangiwaragawag, no asin no dagiti top 5. Best, the grand winner, first runner-up, second runner-up, third runner-up, ken may isang special award. Okay, numadama kayo nagbuy-buy ita. Dito yung page ni Paring Ray. Paki-share, please. Ken paki-like, ken no saan ka pa nga nakapalo.
Apag isuntong i-screenshot yun, into nagbutos kayon, gabutan nakapalo kayon. Okay ba? Kung wala yun, okay. Okay? Okay. Okay. Madam Dabalang, padaanan nyo. Inakton na iruging, i-replay dito ipakasalitaan ni Esther Saludes iti Palaggaw Norte, Gataran Cagayan, iso ti 10th Grand Finalist tayo. Iti pa nang isurat ni sino nang isurat? Iti pa nang isurat ni Romeo Rombawa, iti Barangay 40, Balatong, Lawag City. Yeah? Madam-dama laing, ito naramidan deta. Charararan, tan tan tan. Charararan, gudagad, ag-share pa lang. Chururutun tun tun. La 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 la. La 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 la. Intay ka rin. I-play tayo yun. Dato'y replay, pagkasalitaan ni Pagayam tayong Esther Santa Monica, ay Saludes Santa Monica Sabado, iti Palaggaw, iti Gataran Cagayan, iti panang isurat ni Romeo Rombawa, yeah? Iti Balatong Lawag City. Ito yan, tisurat. Sagudahin nga rin tisurat ni Esther. Dear Manong Neming, iti 1 Corinto 13:4 aging ganit 7 kunana. Ti ayat na asi saan nga naimon wenno napasindayag, saan nga naalas ti kababalin na wenno naimot wenno nalaka ngagpungtot. Awan imimpenan na nga sakit tinakem, saan na apakaragsakan ti dakes pakaragsakan na kidi ti kinapudno. Ti ayat ito red na amin nga banag mamati iti amin mangnamnama iti amin. Ibturan na ti amin. Mabalin nga kunek akastoy ti pakabuglan ti biyag kumanong nemi ngemsak bay nga intay amuen no apay. Kabla mo kuman amin nga sponsors dito na latak nga programa kang runahan na ti parang idadaulo ni Mr. Reynaldo Ray Fiesta. Kastameten keng kamanong nga timun dito nga programa. Sika manong nemi. Kastameten the station manager iti DCJC nga dadaluan ni Attorney Nick Malasig II pakiramanan may dagiti amin nagbibuya dagiti tengdengeg ti saduman nga paset ti lubong iti ayan hagdama manong nemi kastuman nga rugyak ti amin. Lagi pantaman ti tawen 1978 manong nemi. Iti day tangatuin kadisutinak pa nagturpus iti high school akas may nga first honorable mention iti Gataran National Trade School iti lugar ming nga Palaggaw Norte Gataran Cagayan. Kung na ni tatang manong nemi, ay tangay inauna ni manang mo nga edit anak. Yan iso tinag-salutorian, iso na pala yung ti kolehyo. Nagbasa di kolehyo, di na kayo mo't kabailan nga paggandanin, anak. Esther, ay, ngayong tatang, agbatbata kami mo't nga nakarwari ti examen para iti scholarship, ngayon tuyang ti Ayala Life Insurance si J. Makati. Kaya po nung na itaang, gusto nga rin nga kasasad ti panagbiagkit na rigat. Pampanunutan mi kininanang yo. Ano agandang kayo kata susapo. Ado di kiti makastos. Tatang, hindi na ko pagsardingan. Please. Maawatan na kang kumamayat kininanang mo, anak ko. Sampun nga ta kayo lang kinimanang mo iti pagbasahin mi. Dua pa iti adyen yung iti high school. Kaya dua pa iti elementary. O rito nagkarimit ni manang mo, nga no makapag-graduar ton kada danton trabaho na, si kan tumaten tiya, sumubulat, nga tulungan na kam tumat nga paliti gastusen.
ang gadin ti sa baling pamuspusan, tatang. Nadigitek. Ngem daitan ti pinal, la desisyon mi kininanang mo. Awanin tayo do pa nga reklamo. Dakam ko at tinumbing awate manak. Tang, sige, ewan ti maramit ko. Ni sumanday ti desisyon niyo. Nagsangsangit manong nemi napanak idi silad mi kinimanang edit dito yung nagsangsangit ak. Kasan nung kita rapap ko. Ada nga tapay namnamak nga rumang ay nutyak naskin nga makapagbasa. Anya taramidek insang sangit ko manong nemi. Talaga nga nagsangsangit ang kaputi. Sakit tinagap ko. Naging ganging kadeng ko manong nemi nga sumre kaklaengen iti trabaho tapnuwa makaurnungak tapno ore siyak tumitlatan ti bang pabasa iti bagik. Nagsapulak nga rod iti pagtrabahwak iti ilimi manong nemi at damot angin abusta nababa lang aruden ti sweldo ag subsobra pa iti oras mi ngagtrabaho iso nga nagalaala ang iti pagtrabahuan aging nga nakagtengang iti Metro Manila iti 1979 ngem naatap ni gasat kanyak manong talong alawas ko ngem awampay tinastrikak dandanin maibus ti balon ko a kwarta iso ang kedeng ko manong nemi ti panagawid ko. Nagpakuyog ak nga rod kini Manong Arsenio Luis wenno mang senyong manonemi nga kabagyan mi ken isu idi ti nagtarusak nga timay nagsapul ditoy Manila manonemi ti pagtrabaho. Wen nagpakuyog ak ken kuana. Kadwami manunemi ti balasitang anak na tapno gumatang kami ama ti mabalim minto nga maisarabo iti panagawid ko. Nakikita ti gatangik manunemi idi tada yung masadig nga lalaki kanyak minat matak nagwapo manunemi. Ita man lang yun nga makakita iti gwapo manong kasla kaing-inges di action star Rudy Fernandez. Hi, Miss Beautiful. Ah? Hi. Hi. Ako si Edgar. Umis-isem nga nangitang gaya tilakulap na kaniyak. Esther Koyak. Full-blooded Ilocano from Cagayan Valley. Uy, nagpadata magayam, ading ko. Ilocano akmat. Taga Asingan, Pangasinan. Gasta ka di. Manong, tadakulap ko. Ibatamon Huwag gaya man niya. Sorry ading ko. Napintas ka kami na talaga. Malasin ko ito ni Mang Senyong. Iso nga, masadaga, kaya inasidgan kayo. Dahil na nga, break time dito nga pagtrabaho. Mabaling nga, mamon, sa dito papanan nyo? Actually, agit kita kami ti mabaling nga ipasarabo mi kuma, iti panagawit ko iti Cagayan. Talong alawas ko dito yung agsapsapol ti pagtrabaho ak manong. Ngayam naatap ni gasat, di suma agawit ak pailaing. Ganon ba? Kasta gadi, agawit ka pailang. Uwin ko manong. Awanin ti gastusik Kadadyak pa yung strict trabaho. Ako ka, tigait ko nga sa uwan ka ating ko, saan ka palang agaw-awid? Apikso, agkasapulan ti busmi iti nayon ming agtrabaho iti pabrika. Mabitlaing ta ko inakasalita ti busmi. Ta isara ka. Mabitlaing. Impagadanak manong nami, wano impagdapay ni Edgar, kinibang senyong. Iso nga nagtungedmet ni Mang Senyong. Kaya nagdadarasin nga pimanaw ni Mang Edgar, manong nami, di one nagbayag, nagsublimat lang iti ayan mi.
Mayat tiisam na. Hired ka natin ko. Mangrugi ka itong bigat. Agpeso? Mang Edgar? Nagaliston. Awan ka din interview? Awan da nagading ko napigsak ni boss. Magisaga na ka lang iti biodata. Ta ipasamto kini boss. Arakupen ka kuma. Manong Edgar, kapag nalos ng ragsak ko, ngayon nakababay ta. Adumot ti makakita. Ba nagapakaragsak ka ading ko, no ipapaiso. Manong Naimi, Daydin, itinangrugyan ti kinasiningad mi kini Mang Edgar. When, namuak nga talon at awenen nga machine operator iti nasao nga pabrika. Nakasaysay at iso na kaniyak manong. Masansyan nga ilibrenak iti no oras ti merienda, ken kastamet masansyan ti panagsanguming nga mangal daw. Naragsak ka sa streeta ni Mang Edgar. Iso nga inot nga nalipata kong terapahap ko nga kolehyo. Nagkuyog kami kini Edgar nga mapan na agpaspasyal. Panagriknak ket klasla saan ngagdiso dagiti sakak iti daga. Wen manong, kasla magmagnaak iti rabaw dagiti ulep aglalo no kasjay nga kibinak nga agraip dagiti dakulak mi. Aging ka manong nami nga ti may nga aldaw. Allah, Mang Edgar. Apay, nga dito'y matantayan ta. Hotel magdatoy na. Di kagdanag. Agpalami istalang dita. Itinalami isa kwarto. I love you, Star. Hindi pa lang damo ta. Damo ka ang makita. Love at first sight. Amok, mariknak, makit-kita kada kiti matam. Ay etan nakpetsang kanina. Nailabagak idi manong nemi, jakun amu ti aramidek kada kiti agundaway. Aglalo ket kasla, nasamit asunata, iti panakangig ko, iti I love you ken kuana. Ken na love at first sight, kano kaniyak, pudno nga ta. Dinakto nga ta pagsangitan laeng. Dinakto nga ta pagangawan laeng. Kasanun no, agsusukot mo't gayam tinubya na, uno. Baka no, adamatin kalibin na. Uno, adapay asawa na. Manong nemi agkedkedak ti kunhak, ngem awam met pigsak. Nga mangigawid. Idi, arig na manong nemi. Iguyod na ko ni tinalami sa kwarto, idi mailak nan tiridaw. Inuksob na manong nemi, idi aking nga itong pagananay na ket orek la napatidimun, idi maimatangak, tiya narakab nga marukong na. May nadlaw nan sa manong nemi, nagder-nervyusak. Isong inisid ganak nga dakos manong sanak inarakop. Inarakop nak iti nakairut manong nemi. Wain, ket kunana, ket iti kaunaan agundaway nagden na dagiti barokong mi manong nemi. Ket wain, apagapaman nganyangad na, titimid na, akagadan, ti panangirasas na. I love you so much, sister. Mang Edgar. Napartak ni Mang Edgar manong nemi sagbay. Nga nakapaggulagulak adaytan dagiti kasla mawaw nga bibig na. Iti panangamal na kadagiti bibig ko. Nagpaot dayta nga agek. Ure ko alaalawen ti angis ko. Idi agrinok aten dagiti bibig mi manong nemi.
Na ito'y timakuna nga first kiss ko nga nung Nemi. Nakaparpartag ka, Mang Edgar. Kunak kumangim adad tamanin di kiti bibig na nga nangi Dennis iti puon tilapayag ko manong Nemi na pakidemak. Gabo iti bara da kiti bibig na aglalo iti ipababana iti tangit ko urelak na napakit manong Nemi kat amuklatan no anyat sumaruno ang mapasamak manong Nemi. Oh, Mang Edgar. Oh, Mang Edgar. Esther. Oh, Esther. I love you. Oh, Mang Edgar. When manong Nemi, dinigos na kun kadagiti agkakabara nga agek na manong. Aging ka nga nariknak laengin. Iti panagsinsinublat. Panagsinublat na meten manong Nemi nga mga amal. Kadagiti agsumbangir nga mansanas iti barukong ko. Jack ba'y ladawan tim na sa mariknak. When manong Nemi, napailadak nga bulon iti panakatuang ko niti kama. Jack magawidan manong Nemi, ta kinamit ko tibuok na iti pababana nga kantipos ong ko manong Nemi. Kinadan ti ulo na tinagbaitan digiti legs ko manong Nemi. Ngay pangatok met ngay pababawa nung Nemi di patong ko nga isurot ko tinakaimimnas nga aramidan nga. Oh, Mang Edgar. Esther. Esther. Mang Edgar. Oh. Naging gama nung Nemi inikkan na namin pinsan, inikotan na namin pinsan ti kinabirhen ko. Wen manong, tsak kumapay kayat manong Nemi nga manyapay nga rin ti imbabusoy kon ken kuha na manong Nemi ti amin ko. Gabati patpatig kumit isuna. Ken nakaimimnas manong Nemi. Tinaysang sangayan unay nga aramidan mi nga duwa. Kun manong Nemi. Ini marigatan akon nagtrabaho kaputadak kailan tiyan ko inyawid nak ni Edgar. Kan ti balayda nga daan iti maysa nga nailit a kwarto. Ladawan tiyat ko kin Edgar. Ado dito'y di kiti napadasak manong. Dito'y napadasak ti mamindulaeng nga mangan ni tagmalmalem. Uwen. Barako a kape iti bigat no saan ket manadaw kami nga mamigat. Rabiin ton. No, mangrabi kami. Narigat pa iti masida manong Nemi. Poy iti asin. Iti nagsubli ni Edgar iti trabaho na ditoyan manong Nemi nga naikawak iti kastaunay manong. Tapno may liwliwag mapanak no kwa sumurot nga agala iti kwantong uno kulanay uno kalunay na pialang adda sida enmi. No saan manong Nemi umangkatak kadagiti nateng no agkiraod ti tiyan ko itirabi gaboy tinakaro nga bisin manong Nemi. Kutimak dagiti luluak manong. Kasasaritak ti bagik kung kunakit panunot ko. Kayam kading ibturan amin dagito, Esther. Apeng amin nga samo pinanunot. Ayan na itan dagiti arapahap mo. Insang sangit ko manong. Nanadawan manong Nemi nga madlahon ti ado nga imresan ti bagik numunag at masikuga. At dadig iti gondaway manong Nemi akayat ko ti sumuko aglalo. Ngimno maapiras ko ti sikug ko. Rumimbaw ti asi ken nalaus nga panagayat ko ken Edgar. Manong Nemi, tumagatak to iti langit. Huwan manong,
Tumagad akto iti langit kagandahan, ti panangitanamitim ko. Diyos ko, pwede pa rin ko mati pakinakam ko. Ipaandak tinananay nga sanunat kan itirigat. Itirigat nga paspasarek iti agdama. Di na kam kumabaybayan. Di na kam kumakadbaybayan itinaldaw nga panagbiyak mi, Lord. Dagitano ko manong name itinak ikarkararag nga isang sangit. Iti may isang aldaw, kinasarita dak manong name dagiti nagadnak kini Edgar. Esther anak. Isang nga gaputa kaumada ka, wano dila kakayat nga manugangan. Kinasarita ka ta maasyan kami unayin kan ka, nakong. Adun tikin mo tungam. Nakababain unay. Mababain kam unay kan ka. Aglalo nakasaysaya at kakada kami. Ala tata, nana, awan tanyaman na kanyak ti ka sa sadyo. Di kayo mandanagan. Nairuwamak itirigat. Sa anak kong mapalpali umi itilimid nga panagsangsangit mo itirabi. Mumilatan ti nga ti kinarigat ti kasasaad tayo ti makigapon wapi agsangsangit ka. Nasa isa't sa nakong no. Ijay laing ayan nyo. Iti ingka paganakan. Saan tata? Ana? Ti kunak data na nasaan? Dito yung pinanawan nak na Edgar. Kahit ko nga dito'y matlaing asang patanak. Ay etek una iti anak yo. Uray, agkarada bakto ni trigat. Diyak to panawan. Basta, dinaklagid di. Lukluk ko mo ni suksukat. Tinaramit kong si Maruno manunemi nagsurotak kiniinang. Imbagak, ti kasasahad ko, kinidaw ko, nga isunto ko mama nung nemi ti umay mang dalagan kaniyak into nag-aganakak. Pinatgan ni inang tikid daw ko manon nemi. Si Mang Pet sakbay ti panaganak ko, idi makaanak akon, si Mang Pet met ni Edgar. Kasto ko ni taragsak na manong. When, itinikudan di ado nga rikat kat nakitak ti ragsak ni Edgar. Basta ngunit taragsak na hindi makita na ni Redento. Tinoona nga bunga mi. Redento, timpanagan mi kenkuana manong nemi. Ketsakbay nga nagsubli manong nemi ni Edgar sa Manila. Sinalsot na kaniyak manong nemi numabalinan. Sampay. Aman, mabalinin. Samped ka. Ngayong kaputamok ang mabalinin manong nemi kan talaga nga mailiw ti asawa. Tadi na kaya't nagsubli manong nemi sa Manila na saan nga may panti iliw na kaniya. Dada tiga po na manong nemi nga naramanak manen di kiti irut ti arakop ti asawa. Naramanak manen di kiti para di kiti agek na manong. Naramanak manen manong nemi di kiti imnas nga impay na dati. Naghasog ka nagarang-engak manen manong nemi. Kat po na kanya kiti agsublin sa Manila. Inakonsyudad. Amo baybayan ti bagim. Kat di mo baybayan ni Redento. Iyawid nak ni nanang, iyawid na kami ni nanang sa jay, ayan mi. Okay. No sa jay kahit mo pagyanan, okay lang. Kinunanan. Naging gang idada kami dito'y manong nemi, kinunan ni nanang kanyak. Yapi ka manin tikastat lang ama. Aginaw kamit manan, Esther. Nagsinimpuntuan ka. Oen manong nemi jak ni namnama nga agsipong tuanak
Kunan ni inang manong nemi nga napatyanak, sakbay nga nagpamanila idi ni Edgar nga asawa. Ket babae ti may kadua nga anak ko manong, idi makadanon, idi panagpas nga ti inauna no panagkasangay ti inauna, inggid dang min manong nemi ti bunyag na. Ken, panagkasar mi maten kini Edgar, iti kunada nga 3-in-1 para iti panakamenos gastos manong 3-in-1. Gapo tamarigatan nak nga mga budget manong nemi ti sanggabasid nga sweldo ti asawak manong. Kinasarita kini nagbakasyon ni Edgar. Marigatan na ka mga budget ti paupawit mo lakay. Anya ka to no, inak ka ag-DH laing nga ni Jabrod. Dito kumamat ti bagakeng ka. Bakit? Naon na anak laing eh. Timawag ti dating kinatrabahwak nga madaitan sa Saudi. Nagkasapulan da kano ti kumpanyada. Nagkasapulan kano ti kumpanyada iti pagtrabahuan iti kanayon da nga gwardya. Pag-apply nak, nanat mo ko na. Sikat ag-abroad, katsya ka. Sikala kayo nung maanong sam. Agpatulog ka no ka, kada tatang, tigastusen. Kasta nga ron, tinapasamak manong nemi, idi addan ni Edgar sa di abroad, limag anbasit, iti kasasaad mi manong. Idi, mabayadan mi amin nandig, iti utang mi, iti panag-abroad na. Ngayon, nakiktot kami manong nemi. Idi tapagamuhan ta sumangpet kalpasan ti inem abulan na sa Saudi. Mailiw ka no unayan ka na kami. Yusapo, isang sanan nga pinalpas ti kontrata na. Paunay ka magtanid ka. Basta nagsaruno lang ordo di kita anak ta. O may naman yung pututan. Anya pa nga rod manong nemi taok. Tuok ko nakidi. Tuok kenrigat manen. Idi nagpasaran mi. Gabot ti kaawan ti pernamento nga pagtrabahuan ti asawak. Gapot ti iliw na. Ana maunusan ti agtrabaho ti adayo. Gaboy da dayta manong nemi na panunod ko. Nga nagpakpakaasi manen kinitatang tapnoa. Tulungan nak nga agabrod. Impakaasik pa manong nemi nga. Ilimad mi palaeng iti asawak dahi nga planok sa amin tulangin ibagain to ng taa. Naka-schedule ti flight ko. No kasta, kat saan ba't ka napagkadinatang manong? Kasta nga rin tinapasamak. No pa'y napaay ti asawak nga nag-abroad siya ti simublat. Idada ko ni Dubai manong nemi na amuak nga inyawid na Edgar dagiti anak mi idje Pangasinan. Namuak pa manong nemi nga makipaspasada kano isunay ti tricycle. Tinaalas nga damag manong nemi nasusuro kano maten ti asawak iti makibarbartek kay nagbabae. Babaen ti long distance school manong nemi kinumprontak iti tumawag nga mangipaw-itak kano iti kwarta tani hospital kano ti amana. Lakay, anya da ito damag ko. Nga, masurutan ko numatan, tagbabae. Sa agabot nung leta, bakit? Pero dyan taklaan. Wan, noon niya man digiti maindandanong keng kasangag pa peso. Apay ko mga, dita ka kinarigat mo. Dita, apay ko mga rabindig data, sweetheart. Siksik ka lang. Alawan mamati akong keng ka. Ngem ne, kuy daw ka. Numadok talak nalipliputan nak. Di nagsusubukin laing Edgar. Sa baliak do siya tagpungtot. Uwin ka di, dahanag mo na ya. Dahil nga ka rin Edgar, tinagbalin nga inspirasyon ko manong nemi tapno di kasta ket mamati aking kuana. Nagibturak, idi nga ado nga sakripisyo manong nemi, idi ado nga kasasaad, arigat, nakarigrigat manong. Dano lang ang kasta ket makalungaw manong nemi ti pamilya. Talaga nga nagkasakripisyo ak.
Wan manong inaramid ko ti amin na pamuspusan tapno di kasta kat balag-anan laeng iti panagbiag mi. Laging ka manong nemi nga nagatang min ti bakante ka lutay ti abay ti balay da manong nemi ket ditoy ngayon inot mi pinatakdiran ti duakad sa aran nga balay. Nagsapulak iti nagbalin nga nayon ti pagtrabahuak manong nemi aming nga legal nga wagas nga mabalin nga pangwartaan sinirek ko. Tapno adda kanayunan iti patulod ko a kwarta iti pamilya. Kasta tinaramit ko anong nemi. Kaya't ko lang nga talaga matungpal tarapap ko. Napateg ti tunggal sentimo kadagiti nga panawin manong. Numabalin ket awan masayang nga masayang. Ininot nga nakompleton ti muna kad saaran ti balay mi kastamet digiti kagamitan iti uneg na idi tagbakasyonak ket kastaon iti ragsakpi kasang nga pamilya manong. Ado dagiti kalugaran mi manong nemi nga mangidaydayaw kada kami. Sumagmamanulay nga tawin nyo. Sumagmamanulay nga tawin nyo nga gasawa nga maaddan ka bukbukudan nyo nga balay. Talaga nga nagasat ka nga nag-abroad, Esther. Sipag at tiyaga lang kakabsat. Kunakmet no ka nga si papakumbabalat ta manong nemi. Kaya po siguro itinalaos nga ragsakmi ken di maipan nga iliw mi nga gasawa manong nemi. Nagsikugak ba't manin? Talaga nga pumuputot dito yung asawak manong nemi. May katlon nga anak manong nemi. Saan ako nga nagsubli pa ija abroad kapatawan ti mas rekak na panunod ko manong nemi ti aktyangki ti aktarakan ti baboy ken dadumapay ngem iti may sang aldaw manong nemi nasa nga ilik ti dati nga katrabahoak ijay Dubai. Hello friend, kumusta kan? Ari ng taka nga imay sinapsapul. Ay na, naunay gayam tinakakamangam sika. Nembagman, nasurutam. Nasulunik dito ayon ni. Talaga, no dilayang napatag ti kagarak keng ka, Esther, never nga makadano na iti na ito'y nga lugar. Ano namin na napatag kagaram maya? Friend, good news friend. Amom, at akon sa Brunei, kasapulan ti amok ti kadwami nga agtagibalayng. Sikat mo na nga nalagip ko. Iso nga, Indro komendar ka. Nangato ti sweldo sa diyay. Nanamay pa ti trabaho. Iso nga, gundawayam dati ang oportunidad. Esther, umanukot ka. Masapul nga manugot ka. Sayang. Agad-gad ni Edgar, idi manong nemi di bagak, tigandat kong agabrod manin. Ngem, imanugot mo't lahing idi bagak nga umadadon di kita anak mi. Marigatang kamlakid di nga mangisakad iti panagdakkel da daw agtip-tip kal kamlatan dito Pilipinas no saan kami nga agsakripisyo pa'y manong nemi. Isong manugot ni Edgar. Damo gidi manong nemi kadagtultuloyen ti kinaragsak ti pamilyami. Ngem, nagbidutak manong nemi. Damok idi kadagtultuloyen ti kinaragsak ken kinatalinaay ti pamilyami manong nemi. Ngayon awampay upat nga bulan ko sa Brunei, agsasarunumanen dagiti surat, long distance call, ken voice tape. Amin ibagbagada nga agsasabali kano dikiti babae nga kakanana kaya babae nga kakanaig ti asawak, ti babaerong asawak manong, tinaarem nga asawa. Manong nemi, Sus Maria. Inidamo kinon ko nakitinakam ko nga gagangil laeng iti lalaki da ita. Kayat da, nga ipeksa, ti iliw da, iti sabali nga babae, aglalalo, no OFW ti asawa da. Agpasar tumitlaang da ita, nga kinagartem na ko na.
agpatinggan tumitlaan. Jack sineryoso dagidi nga damag panggap iti asawak manong nemi. Agtalekak unay kang kuana, nga di nagtupulos isukat. Inggubet ko kidi tinagtrabaho manong nemi tapang panunutek idi nga di pay nakumpleto ti may kadua nga kadsaaran ti balay mi. Idinalpas ti duwa nga tawen nga kontratak nagbakasyonak. Apay, apay kasla awang ba't tinainayon dita second floor ti balay tayo lakay. Dinamag ko. Pasensyakan bakit? Imado ti paggastuhan dagiti ubing. Diyak mo ta makapagpasada ta awan di man kita katakwada. Adan pa nagduwa-duwa kiti asawak idi manong. Nga mas pinilik tinagulimek. Pinalpaliw ko kabayatan ti duwa nga lawas apan nagbakasyon ko. At nagiti kundaway nga rabiin a sumangpet nga madimet agat arak no sumangpet manong. Saan nga mangrabii maturog na kasla nabanbannog unay manong nemi. Apay, awan na batin. Nakunak tinakam ko manong. Kasi magtiasawak, kinon kunak, mabambanno. Natalgad tirignak na nagsubli dya Brunei, manong nemi dya Brunei, kunak kidi. No adda mangipadamag nga kakabagyan ni Edgar panggap iti panagbababae na. Diyakon italtalek, no pay adda dagiti rabii nga kasla makidkidis ti puso. Guwapo ti asawak manong. Awanak inidan nana. Kaya na nga ta, nagtupil, kanagsakripisyo, para iti pagimbagan ti pamilya mi. Data nga kinaaram na manong, kaya na nga ta. Manong? Iti 1988, manong nemi nagbakasyonak manen, naragsakanak, amakadanak manen ti pamilyak. No pa iti kaungak, adapan nakaupay ko. Tadi dinamnamak nga dakkel tinagbaliwanen ti second floor ti balay mi baliktad manong. Sumagmanulay nga hollow block tinainayon. Tunggal gandatek tagdamag iti asawak kayaw awan na ti saritaan mi. Lamlamyangan nak, lamlambingan nak. Malipatak tumeten manong nemi digita nga damagek keng kuana kuma. Diyak manen nakasubli adagos manong nemi ta inyaludud ko di bakasyon ko. Plano kami di manong nemi nga tutukan dagiti garaw ti asawak nga manyan. Ta nagsikuga kabat manen manong nemi. Imbukbuk ko nga rod amin nga tungo ken pamateg iti pamilyak tapno rikasta ket masulnitak dagiti panawen nga kaawan ko iti danada manong. Talo nga bulan kalpasan nga naipasngay ko ni Jason abordek mi iti 1988 uno 89 manong. Nagsubliak manen ni Brunei when nasakit man timiisina manen kadagiti patpateg na. Ngem kapilitan ng sakripisyo aktap no maipayak ida itinaran niya nga masakbayan. No pay kang kanayon idi nga makaaw-awatak iti damag panggep iti masukan-sukat nga babae ni lakay ko. Diyakon inikan, ti importansya na gito'y. Natibker, ti pamatik nga di nakto'y sukat. Mapne ka kadagidi nga karina kaniyak, nga sisyak tulaeng ti babae ti biyag na. Idi, mayroong Pasko manen ti kontratak manong nemi. Sa bali manen nga duwang tawen nga kontratak, itinairing Pasko. Manong. Engkadeng ko nga surpresaik ida. Diyak impakpakamu ti panagbakasyon ko. Arabiin, idi makasangpetak, idi balay mi manong nemi nagtugtugak. Niredento nga inauna, nga anak ko tinangilokat daw. Ma? Manong nemi, nagluha-luha kami nga inarakop iti inauna.
Nagkikis na giti duwapay nga kakabsat na nga nagtaray nga imay maragop kanyak. Ni mama, adda ni mama, mamang ko. Adda kami tikas ta kasasad manong nimi tikas laguruod abusos ni Edgar Arimuar it silad mi. When nakabidang iditualya manong. Ano ito nga lang ana? Apay nakabidang ditualya. Kinarin ko rin yung kaya. Isturbo kayo. Napamulagat itidakil idi makita nak ti asawak. Napaumel akasla. Na ilansa itinagtaktaran na. Surprise, sweetheart. Di mo pagarupen nagbakasyon na kanya. Surprise. Di mo pagarupen niya. Kit anya tinaduktalak. Masadegak ngay madang manong nemi asidgak ti asawak ng mustumet nga rumwar ti may nga babae nga nakabalabal iti tuwalya. Manong nemi surpresa ko nakiday ngem siyak gayam ti na surpresa. Manong nemi ko nampay kasla naibuang nga pened tipong tutko. Dinarup ko digiti duwang manong nemi kat sakbay nga nakapagsalida ni Edgar. Nagalabatin nga tungpa. Tinamayak iti pingping na. Insublat ko manong nemi nga ginamatan ti buok ti babae nasa ko indum dumodum nga pinungot-pungot. Napaedra manong nemi kahit ko agilgilen. Ngim. Ada langig gamit itakyag ko manong nemi. Stunan, balasan ko. Pangasim, pagkalmayam tirignam. Idagbahaw tipong tutko manong nemi. Isopelaing. Iti panakadlaw. Panakadlaw, dagiti umarimbahayam. Orimma, umarimbangaw nga karuba mi. Baliwan tanto tagsarita na bigat, kinunak. Ginaw iskon manong nemi, titrulibag ko. Kalbasan nakit nagdardarasa kon nga rimuar. Nangirkalak ti tricycle manong nemi nang itulod kanyak, iti kasiggan nga hotel nga nag-check-in. Dito'y ka nagsangsangit man. Dito'y ka nagsangsangit. No hapay kastoy tinagbalinan. Tibiyak mi. Iti babaero nga sawa. Manong naimin na iturturog ko tiwa nagsangsangit ko kabigatan na umaldawan. Inagsublihak iti balay mi tapnuwa kumpronta erek ni Edgar. Iti panunot ko nalpasan ti panginting ko. Awanen ti kerida ni Edgar nga nadanon ko. Di kiti laeng naganak kinasingid nga kabagyan ni Edgar ti pinalubusak nga nagisangon no pay amok latan nga do di kiti lapayag iti ruwar ti balay mi nga tumtumngig ti saritaan mi. Pinadas ni Edgar manong nemi ti ngay ayo kanyak nagkari. Ngim kunak kang kuana. Namin ano nga nagkari kang kanyak Edgar. Mabilang mo kadipay. Numin namin ano kan mated nga pinakawan. Namin ano ka nga ingkari. Diba nagbalbali mo. At ka tinatungpal mo karim. At ka di iba ka man. Hanya tinaramid mo. Nagari ti ulimek kadigidi agundaway manon nemi ket nakatumog lang ni Edgar nga tumtumngeg. Pinaik latamot nga nagted-ted di kiti luwak man. Itamad laeng kiti hawid kong di kiti anak tayo dya kagayan. Alay kidatap no. Tamong may patawid ka na kwati takis kang galad mo. Di ka mantanagan. Tara ito'y balay. Iba atimin kang ka. Bukod mo, nawayakan nga mangisangpet. Tibaya kayat mo. Tapno mapnek kan. Itatanawayakan. Makamuka matinitibiyag mo. Dahil din tinaudi manong nemi nga panagkita mi ti asawak
Duwalayang nga tawen ni Jason aburudak mi idi agsina kami ti asawa. Nagsakit. Kan kanek dagiti luwak idi damo manong nemi napalalo. Naglalalo makita ti inosente nga langat ti burudek ko. Napatangan dak idi iti langit. Agkid-kid daw ti panarabi ni Apo Diyos tatarabahin nak. Mangtid ko may tikirit. Tapos maisakad ko aga single mom nagitan na ko. Babayan di mabubus nga suporta dagiti naganak kaniyak manong nemi isudap tinangitalakak nga nangayuan idi agsubliak manen sa Jebrunei. Ado nga anos, ado nga sakripisyo ken panagibtor pinagpasarak manong. Aglalo lang aruden idi agkolehyo dan. Diyak nagliway nga nangipalagip itinagbalin nga pagsasaomi kadagiti anak ko. Pagsasaomi dato nga giina. Mordasal at laging tandaan, mata sa langit, paa sa lupa. Manong nemi siyak nga tan ti kararagsakan nga ina. Ngem siyak nga tan ti kararagsakan nga ina, manong nemi. Idita mapagraduar kon dagiti upat nga anak ko. Ken agtrabaho dapay idin manong nemi. Babaen ti saldet ko, ken panagsakripisyo, ka nagtrabaho ya abroad, ken iti patinayon nga panagkarkararag ko iti Apo tayo a Diyos, na pagbasak amin dagiti anak ko. Iti inauna nga anak ko, Redento, Santa Monica, Sabado, na yan nakili August 18, 1980, ket nagbasa isunay the University of the East, ito kurso nga Electrical Engineering, nalak Brunei, idi 2005, ket ijay nga nakabiro, bakit na naadaan da talo nga anak nga babae at basbasa da jay Brunei architect jay manugang ko Zinky de Robles taga Laguna lagiti anak da ni Trueni ni Kisa ken ni Trichay di maikadwa iso ni Etna Sabado Chua, December 3, 1981, St. Paul University, Corso Business Management, asawa na ni Junil Chua, Marine Engineering, na paraburanda may nga anak, iso ni Nicole, 17 years old. Ikatlo, Edison Santa Monica, Sabado, birthday, July 27, 1984, Marine Engineering, nag-work daken bakit na jay Taif, Saudi Arabia, nakaraburan damay nga anak. 10 years old, si Ella Andal, Commerce. Jason Sabado, December 22, 1989, HRM. Chef sa Mang Inasal, Cavite, asawa na ni Itcher Antolin, IT, naparaburan, may nga anak nga babae, 6 months old. Akwek manong naming adumet di kita grayo kanya kiti abroad, idi maamuanda nga separate dakon. Naduma-duma nga puli, ada British, German, Pakistani, Indian, kenda dumapay. Ado pa iti inreto da kanyak idi ngimdya ka mo, takasla, narikpan meten nga namin pinsan ti pusok nga kayat manen, iti sabali nga lalaki. Ni Edgar nga asawak manong nemi tricycle driver kanupay laeng. Agpapan itamanong. Wen, iso na lang tabukod ng ti tricycle na. Rinigaluan de di Redento nga anak mi nga inaunat iti bukod na nga tricycle. Nagtitinulong da pa'y nga kakapsat manong nemi. Iti pa nakakompleto de di second floor iti balay mi nga ented ko kengkuana. Taore kas jay tinaramid ti amada. Amadan tulat ta. De di Redento ko nakitay manong nemi gabot apimusay isuna iti tawen 2023 iti sakit nga colon cancer iti tawen nga 43. Iti agdama manong nemi ibilang kulat ta nga siyak
ti kararagsakan nga ina, single parent kunak. Tabinukudak nga inikkan tinaran niya nga masakbayan, dagiti anak ko. Iti agdama manong nemi sagsagra pa kon dagiti adu nga anus. Resulta ti adu nga anus ken rigat ken sakripisyo anang padakkel kadagiti anak ko. Siya kita ti mangkit kita manong nemi iti panakaiwanwan dagiti naipundar ko nga talon bangkag ken ti farm nga pagpatarak na ni ti baboy, manok, pato ken kaling. Awanen ti sapulik pay, idimpay ni Apo Diyos agasat ko manong nemi. Nasaksaktanak man ididamo gabuti pa ng gulib na Edgar kanyak. Ngem nasupapakan met data iti di mabubus apa nagayat kanyak dagiti upat nga anak mi. Wen manong nemi, may sa kadakwada ti mangibaga nga mapanak kano umampun kanyad, umapunen kanyada kadakwada ngem pinilik manong nemi tagtalin na ed dito palagaw tapno awan ti agim imun. No kailiw ko ida manong nemi karaman dagiti apukok agbidyo call kami. No saan nga isuda ti umay mangsarungkar kanyak kadsyak ti mangsursur kadakwada nga sumarungkar. Kang runaan na unay nga pagyamyamanak ket ni Apo Diyos. Gabuta sa anak nga agsaksakit. Health is wealth, ako nada. No aginggat kaano da ito'y nga kinasalunat ko ni Apo Diyos laeng timaka mo. Alagastan manong nemi kadagyaman ang unay ti anos mo nga nang ibasa. Sabi ko mata at ibatik met nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag da ito'y nga pakasalitaan ti biyag ko. Tuyagyaman Esther Saludes Santa Monica Sabado. Iti Palagaw, Norte, Gataran, Cagayan. Babayan ti panangisurat panangurnus ni Romeo Rumbawa. Iti Barangay 40, Balatong, Lawag City. Pamagamin kay nga rod ng igan, nabuya, dato'y panakireplay, ti makasalitaan ti 10th grand finalist tayo ni Esther Saludes Santa Monica Sabado, iti Barangay Palagaw, Norte, Gataran, Cagayan. Iti panagisurat ni Romeo Rumbawa, iti Barangay 40, Balatong, Lawag City. Papagayami into bigat. Padaanan nyo ti maudin nga grand finalist sa daton agbutos kadagiti kayat yung nga mga habak papagayan. Kaya dinto no Miyerkules, isundon din tayo panangiwaragawag no asinno dagiti top 5. Ti grand winner nga umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Into no December 16, palubos ti Apo, isunton iti awarding ceremonies. Tintay pa nangiyatid. Dagiti premyo, dagiti 5 nga mga bak. The presenter 2025, in behalf kini Ray Fiesta kakabsat ket ni Lerma Pagaragan isunto ti kay pay mabuya ken manggan babay ni ti panang nga isuna iti mangin presentar kini Ray Fiesta isu agiyawat to kadagiti premyo papagayan ya inday tumat ibasa ti pakasalitan na ababa pakasalitan na ta ni Lerma isu ti napili nga di presenter 2025 in behalf kini Ray Fiesta gabotad dalmet iti success story. Success nga biyag, kalpasan ti adumat nga na panagri. Kaya di kiti madamang nagbibuya kanya kita. Salamat iting panagbuya yon ni Josephine Stango, Erlinda Pantirosete, ni Teresita Uno Teresa Balmaceda, ni Tina Paharit. Nagrawatan kaya dumapayang nga nagbuya. Salamat ka na kayo. Kaya padaanan dak madamdama. Adan to dirmanong nemi. Iti dirmanong nemi a page. Padaanan dak madamdama. Thank you. Okay, thank you. Thank you for watching.